Syalom ras selamat wari Minggu man kerina perpulungen si ikelengi kami. Minggu enda tambah ka kemalemen ateta, tambah semangatta, tambah gegehta. Erkiteken kai? Erkiteken setiap hari, setiap hari selalu baru akan pertolongan Tuhan man banta kerina. E maka kekelengen kami, ula lit kita si la semangat ya, gelah kata Dibata enda menyemangati jiwa dan ragata. Si pindo lebe gegeh man Tuhan ras kita ertoto. Kami la lupa ngataken bujur i bas keleng ate Bapa si tetap nemani kami. Ajari kal kami, Tuhan, rukur, ngerana, erpalasken kebenaren kataNdu. I bas Kristus enda pengarapen kami. Amin. Kekelengen kami kerina, mari sioge kata Dibata si menjadi renungenta i bas wari Minggu enda, erpalasken kitab Hakim-Hakim pasal 4 ayat 4 seh ku bas ayat 10. Kata enda iogeken kami man banta kerina. Debora, ndehara Lapidot, sekalak nabi. Ia hakim si ngerunggui bangsa Israel i bas paksa e. Biasana kundul-kundul ia i teruh batang kurma, kelang-kelang rumah ras Betel i deleng-deleng Efraim. Ku je me ia idahi bangsa Israel mindo keputusen-keputusenna. I bas sada wari isuruhna reh si Barak anak Abinom i kuta Kedes i Naftali nari, janah nina, "Tuhan Dibata Israel mereken man bandu perentah enda. Buatlah 10.000 kalak i bas suku Naftali ras Sebulon nari, jenari babai ia ku deleng Tabor. Aku mabasa Sisera, puanglima tentara Jabin, ngelawan kam i Lau Kison, ibabana gereta besina ras tentarana, tapi Kubereken man bandu kemenangen ngelawan ia." Nina Barak ngaloisa, "Aku lawes adi kam pe ikut ras aku. Tapi adi la kam ikut, aku pe la nggit lawes." Nina Debora njabapsa, "Bage-bage, ikut aku lawes ras kam. Tapi la kam ndat kehamaten i bas kemenangen e erkiteken Tuhan ngendesken Sisera ku bas tan sekalak diberu." E maka berkat Debora ras Barak ku Kedes. Idilo Barak suku Sebulon ras Naftali ku Kedes, janah 10.000 kalak dilaki ngikutkenca. Debora ikut ras ia. Alu tema i bas wari Minggu enda kekelengen kami, e me kapen ngerunggui bangsa Dibata. Syalom ras selamat wari Minggu man kerina perpulungen bage pe serayan si ikelengi kami. I bas wari Minggu enda tentuna lit i bas keadaan semangat ras mejuah-juah, ras dame sejahtera tetap nemani kam kerina kekelengen kami. Sada hal si perlu enda erpalasken kata Dibata i bas Minggu Moria enda, e me kapen uga kita iperhadapken ras sikap kegeluhenta lako banci ngerunggui kalak si deban. Adi ngerana kita soal ngerunggui, pengalaman hidupta kuakap melala kal kita ngerunggui. Ngerunggui kai? Ngerunggui i bas adat, ngerunggui persoalen kalak, ngerunggui kalak si la siangkan ras si debanna. Artina ngerunggui enda sangat penting kal, bereken solusi, mengangkatken sebuah kebenaran, bereken keadilen, enda me dalinta lako banci sihadirken biak runggu enda sada hal si penting i bas kegeluhenta. Apalagi kekelengen kami, kita kalak Karo tidak asing dan tidak langka lagi bas kegeluhenta kerna ngerunggui e. E maka tentuna i bas ngerunggui e, tentuna sada hal si idah i bas Minggu Moria enda. Tuhan pakai perempuan-perempuan yang hebat. Tuhan pakena diberu-diberu si cukup diberkati, cukup berani, dan cukup banyak memberi diri untuk Tuhan. Enda sada hal tantangan bagi zaman enda. Moria-moria pe tentu si idah kerina. Banyak sekali moria-moria melibatkan diri dalam pelayanan, walaupun mereka sibuk dalam karir dan pekerjaan, tapi mereka tidak tinggal untuk melayani Tuhan. Zaman ini membuktikan bahwa diberu-diberu e, ntah pe moria-moria e, sangat luar biasa dipakai oleh Tuhan. Amin. E maka i bas Minggu Moria enda, terlebih bulan enda kita hari ulang tahun Moria GBKP. Kai nge enda Moria si perlu simunculken ku permukaan tandana kita menghargai kehidupan yang Tuhan berikan. Tentu dari talenta, kemampuan, waktu kita, dan apa yang boleh kita persembahkan bagi Tuhan, teridah sebagai kado ulang tahun man banta, bahwa kita sangat diberkati oleh Tuhan atas kehidupan, pekerjaan, keluarga, dan beberapa profesi yang kita miliki, tapi selalu memberi diri untuk Tuhan. E maka i bas kita ngikuti ibadah wari Minggu enda, Minggu Moria, Kita belajar dari sosok sekalak Moria si mungkin dari tipekalna, sikapna, kepedulianna, banci memotivasi kita lako banci menempatken diri ras kemampuanta i bas bereken si terbaik man kalak si deban. Pertama lebe sekalak tokoh Debora. Debora memiliki jabatan si la sada ngenca, selaku ndehara ntah pe Moria banci sikataken. Sebab jelas ikataken lit je perbulangenna. Si peduaken selaku hakim, si cukup melala menguras waktu dan tenaganya untuk mbereken kinibujuren, keadilen man kalak si deban. E maka tugas selanjutna e me kap selaku nabi. Arah ia mesura-sura Dibata e ipeseh man bangsa Israel. Ini bukan tugas yang gampang. La gampang ngelakoken tugas e ngerunggui kalak si nterem. Bangsa yang begitu besar, dengan berbagai tipikal ras berbagai masalah si hadapina. Tapi piga-piga hal si idah i bas kehadiran Debora i jenda, ketika nterem kalak enda reh ndahi ia, guna banci nuriken persoalan demi persoalanna si harus enda iselesaiken Debora. Tapi si idah, langkah berikutna si harus ilakokenna emkapen dia seorang perempuan si mengandalken Dibata. Ia sekalak diberu si cukup memiliki hikmat dan kebijaksanaan yang berasal dari Tuhan. Ia sekalak diberu si memiliki kemampuan, memiliki talenta. Dia sekalak diberu si cukup mehuli ras memiliki banyak kelebihan-kelebihan yang Tuhan berikan kepada dia. I bas ngerunggui persoalan bangsa Israel, kebijaksanaanna teridah i jenda arah ja. Ia sadar sebagai manusia memiliki keterbatasan. Kerina persoalan ngerunggui persoalan kalak Israel e, la akapna ia ngasup sisada. E maka dengan pertimbangan ras ia peka terhadap situasi e, i bas ia ngerunggui kerina persoalan e, i jenda me teridah uga hikmat si ibereken Dibata e ngasup mbereken pertimbangan man dirina. E maka ia butuh penampat. Penampat bas ja nari idatna, sekalak Barak. Barak si enggo melala kal ngelakoken sada hal si enggo idah Debora track recordna, ku ia me ia mindo penampat. I bas ia mindo penampat enda, tentuna si ipakena i jenda suara kenabian, tugasna sebagai nabi. Ia tetap enda mengutamaken kai si iarapken Dibata si ilakoken Barak i bas kegeluhenna. E maka i bas tugas si iberekenna man Barak, tentuna kai si iarapkenna enda Barak tidak memiliki rasa percaya diri ntah pe ketetapan ukur. E maka pindona ka man Debora, "Ku ja aku suruhndu, kai dahin suruhndu nggit aku. Tapi harus kam ikut. Adi kam la ikut, aku pe la nggit berkat," nina. Labo soal kemampuan je iraguken nandangi Barak, tapi soal ketetapen ukur. Tetap kin ukurna adi Debora ikut i je. Sebab kemampuan Debora tidak diragukan lagi. Artina kekelengen kami arah Debora ras Barak si menjadi tokoh i bas kita ngorati kata Dibata enda. La lit manusia si sempurna. Debora yang begitu memiliki keahlian dan kemampuan yang luar biasa, dia tetap butuh bantuan orang lain. Adi ikataken bereken solusi man kalak si deban, labo masalah solusi enda banci ilakoken sekalak jelma. Tapi ngerunggui sada bangsa Dibata enda la banci lang, harus melibatkan Tuhan, harus melibatkan kalak si deban, harus memakai kebijaksanaan yang Tuhan berikan bagi si ngerunggui e. Labo asal sorta saja si baba. Kataken kalak kita beluh, kataken kalak kita mampu, seh makana kita merasa power itu kita miliki seorang diri. Akibatna kai? Akibatna melala mengambil keputusan itu salah dalam pengambilan keputusan. Tapi la terunggui masalah e, tapi justru masalah e semakin ribet, semakin runyam, semakin kacau. Erkiteken terkadang kita terlena dengan kemampuan kita sendiri, tanpa melibatkan Tuhan, tanpa melibatkan orang lain. Ngerunggui e butuh beberapa oknum ataupun beberapa orang. Erkiteken ngerunggu ningen e labo rukur sisada. Tapi runggu melibatkan orang-orang si banci menopang sada-sada hal guna ndungi masalah e. Enda me si ilakoken Debora. E maka man banta kerina perpulungen kekelengen kami. Adi bengket kita bas perenungen Kata Dibata si ialoken kita i bas wari si sendah enda, Minggu Moria tentuna si angkat uga enda kemampuan daripada Moria-Moria GBKP. La apalah saat ini kita melihat bagaimana kemampuan Moria-Moria GBKP. Tapi berita Alkitab enda mbabai kita harus melihat bagaimana kemampuan sekalak diberu si iberkati Tuhan, terlebih-lebih adi sioge i bas 1 Timotius 5 ayat 2. Uga akapndu i jenda ibabai kemampuan lako banci mbereken tegoran. Adi sinen uga menempatkan diri lako banci erguna man kalak si deban, la terjeng bagi Debora enda ngenca ndai si idah i bas kitab 1 Timotius 5 ayat 2. Paulus mbereken petuah. Paulus mbereken pergegeh man Timotius, gelah Timotius ngasup ngerunggui persoalan masalah yang ada dalam medan pelayanan si inanamina, ntah pe si ilayanina. Paulus mbereken ketetapan ukur man Timotius, gelah banci enda mengarahken, menempatken dirina, menegur orang-orang lain yang ada di sekitarnya, dengan berbagai-bagai kalangan usia, lit tuan asa Timotius, lit ngudan asangken ia, lit sebaya ras ia, tapi trik-trik untuk menegur orang lain. I jenda ibekali Paulus me Timotius, gelah ula salah ncibalken ranan, gelah ula enda ia ncibalken ranan seturut dengan apa yang menurut dia pas, tapi belajar daripada medan pelayanan si harus megermet kita ngenenca. Adi tuan ia asangken kam, jadiken ia sebagai orang tuandu, menegur dia dengan kasih. Adi ngudan ia asangken kam, pakeken ia, tegur dia bagi agindu ntah pe turangndu, gelah ula ceda kata si ipesehndu e. Adina sebaya ras kam, uga kam menempatken dirindu dengan tegoran sebagai seorang sahabat si erbahanca la ceda ukurna ketika kam negor ia. Artina, cukup mehuli kal etika menegor si ibereken Paulus man Timotius, gelah banci enda jadi modal untuk melayani. Artina kekelengen kami, kam ras aku, Tuhan memberikan modal bagi kita untuk menjadi alat kita melakukan pelayanan, melakukan pekerjaan Tuhan. Ibabai kal kita bagi Paulus babai Timotius, mbereken cangkul i bas pelayanan e, kita pe guna ngelakoken sada dahin si mehuli e, ibereken Tuhan kal bekal man banta. Ngerunggui kalak si nterem e, labo erkiteken beluhta, tapi ada titipan Tuhan dari kemampuan kita, mbere dirita, kengasupenta, kata-katata, ras pe kehadirenta guna mpetetap ukur kalak si deban, ras si debanna pe banci silakoken guna kiniulin, erbahanca mehuli jadina, selesai persoalan, menghadirkan kehadiran Tuhan, melibatkan orang lain. Enda sada kecakapan, keahlian, skill untuk menyelesaikan ataupun memanage masalah e selesai dengan baik. Janah pe, i bas kita ngalaken ntah pe ngerunggui masalah e, ula adi la dung masalah e kam kecewa. Tapi paling tidak ngerunggui masalah, paling tidak sada hal si erbahanca tetap ukurta emkapen, kita memiliki kesempatan untuk berguna bagi orang lain. Ula mis hebat akapndu adi masalah e terselesaikendu. Tidak. Bersyukurlah ketika kita berhadapan dengan masalah. Kita pernah memikirkan masalah. Kita ada untuk menyelesaikan masalah. Selesai atau tidaknya bukan bagian kita, tapi porsi Tuhan menyelesaikan masalah itu. Bage ka pe i bas Lukas pasal 8 ayat 1 seh ku bas ayat 3. Terkadang manusia menganggap dirinya tidak berguna dan tidak memiliki kemampuan apa-apa untuk bisa melayani Tuhan. Terkadang manusia menganggap kerina si lit bas ia, akapna milikna sendiri. E maka terkadang sibuk dalam bekerja, sibuk dalam berusaha, sehingga apa yang dia miliki tidak bermanfaat bagi orang lain, apalagi untuk Tuhan. Erpalasken kitab Lukas 8 ayat 1 seh 3 enda, uga akapndu sejumlah besar orang-orang yang ikut melayani beserta Yesus, dan mereka melayani beserta dengan iring-iringan Yesus, memberi waktu, memberi diri, bahkan apa yang mereka miliki. Hai Moria GBKP, man banta kita kerina. Idilo kal kita kerina enda lako banci kal kita erguna man kalak si deban. Ibabai kal kita arah kata enda lako banci kita bermanfaat kepada orang lain. Seh maka i bas ngerunggui bangsa Dibata e lit telu poin kerangka si ibahan kami i jenda, emkapen. Si penting kal i bas kita erguna man kalak adalah ketika kita berani menegur orang dengan etika, menegur dengan baik, dengan penuh keberanian, dengan penuh kesucian, dan penuh kasih sayang, kita banci menegur kalak si deban, gelah banci masalah e terselesaikan ras mehuli perdalinenna. Si peduaken, emkapen sejumlah besar perempuan-perempuan melibatkan diri ikut melayani Yesus. Ula kataken, kita diberu, kita la lit kengasupenta, kita la pang. Selagi kemampuan itu Tuhan berikan, jangan tunggu esok atau lusa. Hari ini, saat ini, beri waktu dan hidup kita untuk melayani Tuhan. Si peteluken, Debora memiliki rangkap jabatan, ndehara, hakim, ras nabi. Tapi dengan keberanian dia bisa menempatkan kemampuannya itu untuk melibatkan Tuhan, untuk menyertai setiap apapun yang dia pekerja, setiap apapun yang dia kerjakan, agar senantiasa la pernah ia lupa tentang kehadiran Tuhan i bas pendahin ras kegeluhenna. Kita pe bage kekelengen kami bas ngerunggui bangsa Dibata e. Hadirkan Tuhan, libatkan orang lain, ban sada tim, ban sada aron i bas ndahiken dahin Tuhan. Alu bage semangat sukacita si bereken waktu geluh ras pendahinta untuk Tuhan yang terbaik. Selamat mengikuti ibadah Minggu wari si sendah enda. Salam semangat, Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Ngataken bujur kami, Tuhan, paksa enda banci kami makeken kata Dibata si ningetken kami, si membawa kami, gelah iring-iringen kuasa Tuhan tetap menyertai kami, gelah banci lakoken kami kuasa ras keleng atendu i bas kegeluhen kami. I bas Kristus enda pertoton kami. Amin.